Kujataani aalisarneq aalisarnerullu inuussutissarsiutaanera siuariartorfiunngilaq. Tamannalu allanngortinniarlugu Kommune Kujalleq isumasioqatigiissitsivoq. Kujataa massakkut aalisarnermut kanani appasikkami qaffatseqqinniarnissaa tassa taanna anguniarlugu isumasioqatigiinneq una annermik isumagivaa. Pingasunngornermi nutaarsiassiinerput aallartipparput. E-sportip timersuutitut allatulli akuerisaanissaa pillugu ippassaq sammisarput, aamma ullumi nangissavarput. Allanilli aamma soorunami nutaarsiassaateqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Kujataani aalisarnerup inuussutissarsiutaanera siuariartorfiunani ammuinnaq ingerlavoq. Taamaammat Kommune Kujalliup aaqqissugaanik ullumi aqagulu ingerlanneqartumik Kujataani aalisarnerup qanoq iliornikkut siuarsarneqarsinnaanera isumasioqatigiissutigineqarpoq. Isumasioqatigiinneq kinguneqarluassasoq Kujataani aalisartut piniartullu suleqatigiiffiani KAPS-imi siulittaasup neriuutigaa. Kisiannili Nanortalimmi aalisartoq Thor Eugenius Kujataani aalisartut piniartullu suleqatigiiffiani KAPS-imi siulittaasuuvoq. Aalisarnerup Kujataani inuussutissarsiutitut siuarsarneqarnissaa oqaluuserissallugu pisariaqalivissimasoq taanna oqarpoq. Tassa pisariaqartinneqaqimmat Kommune Kujalleq aggersaammat aalisartunut piniartunullu. Pisariaqartinneqaqimmat massakkut ingerlanneqarpoq. Isumasioqatigiinneq Kujataani aalisartut saniatigut kommunimi politikerit atorfilittallu KNAPK-p siulittaasortaava pisortarlu kiisalu aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmiit aamma isiginnaarutikkut peqataaffigineqarpoq. Kujataani aalisartut suut ajornartorsiutigineraat pillugu Thor Eugenius ima eqqartuivoq. Qaqortumi Narsamili tunitsiveqarneq aasaanerani unittarpoq. Tunitsiviit ulikkaaqqarpianngivittarami. Nanortalimmi aalisartut allanik aamma ajornartorsiuteqarput. Massakkut aalisakkat ataaseq kisiat tunisinnaavarput uanga Nanortalimmi saarillit. Soorlu eqqalivik tunisassiarineqarngisaannarput. Massakkut aamma kigutillit utersaarput. Saarillit ningittakkersullit kigutillit paruusut amuneqartarput. Tamakkulu tunisinnaanngilarput. Kujataani aalisartut ajornartorsiutaat saqqummiunneqartut qanoq iliornikkut ilaasaluunniit aaqqiivigineqarsinnaanerat anguniarlugu isumasioqatigiinneq ingerlanneqartoq Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Kujataa massakkut aalisarnermut kanani appasikkami qaffatseqqinniarnissaa tassa taanna anguniarlugu isumasioqatigiinneq una annermik isumagivaa. Kujataani aalisarnerup qanoq ililluni ingerlalluaqqilersinnaanera pillugu isumasioqatigiinnerup kingorna aaqqiissuteqartoqassasoq neriuutigineqarpoq. Neriuutigeqaara uanga soorunami aamma politikerit uani neriuutiginerparup angusaqarfigiumaarlugu arlaatigut ingerlariaqqissasut tusaallugit asuli isumasiorniinnartutut ingerlannagu timitalerlugu. Kujataani aalisartut piniartullu suleqatigiiffiani siulittaasoq aamma neriuuteqarpoq. Soorlu Nanortalimmi angallatigissarneq. Tamanna pisariaqarluinnarpoq imarput imaannaanngitsorsuasiisarpoq. Taavali tamakku saarillit annertunerusumik immaqa tulaassorneqarsinnaapput angallat anginerulaartut pigineqatartuuppata. Kujataani aalisarnerup siuarsarneqarnissaa pillugu isumasioqatigiinneq aqagu nanginneqassaaq. Tassanilu ilaatigut kalaaliminerniarfiit pillugit pilersaarutit oqaluuserineqassapput. Naak Ittoqqortoormiinni ukioq manna marluinnarnik qinnertanik qilalugartoqaraluartoq pisassallu 25 nungunneqanngikkaluartut Naalakkersuisut tallimanik pisasseeqqipput. Ittoqqortoormiilli eqqaani aarloqarsimanera peqqutigalugu qernertat Kangertitsivarmut maajimi juunimiluunniit pulasaraluartut pulasimanngitsut Aage Hammeken Danielsen Ittoqqortoormiinni piniartut peqatigiiffianni KNAPP-mi siulittaasoq oqarpoq. Ilumoorpoq aasaq manna qilalukkat kingusinaarujussuarnerat, tassani pissutaavoq aarluit 50-it imaluunniit 60-it missaanniittut eqqatsinnut aasaq takkussimammata. Taamatullu aamma kangerlutsinnut pulallutik Aage Hammeken Danielsen oqarpoq. Ittoqqortoormiinni qilalugartassiissutit siorna pisarineqanngitsut sisamat ilanngunneqarmata pisassat taamaalilluni katillugit 34-nngorput. Nuna tamakkerlugu coronavirusimik tunillatsissimasut ippassaq marlunngornermi 59-ioriarlutik ullumi 71-inngorput. Tunillatsittummi nutaat 12 paasineqarput, Sisimiuni tallimat Nuummilu arfineq-marluk. Taama nunatsinni nakorsaaneqarfik nalunaaruteqarpoq. Tunillatsittut tamarmik tunillaassuuffinnit ilisimaneqareersuneerput arlallit atuarfinni aamma paaqqinnittarfinni tunillaassuuffiusunut attuumassuteqartuullutik nunatsinni nakorsaaneqarfimmi taama ullumi ilisimatitsipput. Aallaasinut inatsisip sukaterneqarnissaanut Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiinneersoq siunnersuuteqarpoq. Taamaaliornikkut meeqqat aallaammik pinnguarlutik aallartoortut ikinnerulernissaat aammalu imminut toqunneq pinaveersaartinneqassasut siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Nunatsinni aallaammik aallartoortut qanoq amerlatigineri kisitsisaatigineqanngilaq. Politiilli kisitsisaataat naapertorlugit inuit 72 2012-imiit 2020 tungaanut aallaammik imminut toqussimapput. Inuit 23 piffissami tassani aallaammik imminut toqoriartaraluarsimallutik. Siunnersuut Nuummi tapertaralugu aalisartut piniartut peqatigiiffianeersup Peter Davidsenip tunngaviatigut isumaqatigaa. Aallaalli immineq imminut toquttarnermut allanngortitsinavianngitsoq erseqqissaatigalugu. Soorlu uani takusinnaavarput allaat parnaarsaateqarpoq. Tassanilu kisitsisit aalajangersimasut aatsaat atorlugit ammarneqarsinnaalluni. Nuummi tapertaralugu aalisartup piniartartullu Peter Davidsenip piniutini qanoq isumannaatsumik paarineqarsinnaanera uani assersuusiaraa. Taanna Nuummi tapertaralugu aalisartut piniartullu peqatigiiffianni 50-it missaannik ilaasortaqartumi siulittaasuuvoq. Kuja allanngorpaat. Folketingimilu ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip aallaasip eqittagaani parnaarsaateqarnermik piumasaqaataalernissaanik siunnersuutaa tunngaviatigut isumaqatigaa. Uagut peqatigiiffitsinninngaanniit aallaasip nammineerluni isumannaatsuunissaanut inatsisiliorneq ajorinngilarput. Taavalu ajutoornerit, aallartoornerit, tamakkua pinngitsoornissaannut inatsit tunngaviusumik ajorinngilarput. Aallaasilli isumannaatsuutinnera imminermini imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunut pinaveersaartitsinavianngitsoq peqatigiiffimmiit isumaqarput. Pinaveersaartitsiniutitut atornera isumaqarpunga inuit ajornartorsiuteqareersut ajornartorsiutaa aaqqinneqarnavianngillat aallaat parnaartalerutsigu. Tassani ajornartorsiut allamiippoq. Uku inuit ikiortariaqakkat taava taakku ikiussavagut, imaanngitsoq aallaat parnaartaleratsigu ikiorigut. Taanna uagut immikkoorluinnaq isigaarput. Aallaat parnaartassaaq, aallartuunnginnissaq allallu isumannaatsuunissaq angerlarsimaffimmi aallaasip inissisimaneranut peqqutaalluni. Imaanngitsoq innuttaasut ajornartorsiutaannik matussusiiniarluni suliarineqassasoq taanna inatsit. Meeqqat ukioqqortuneruleraangamik aatsaat aallaasitaarsinnaanissaannik inersimasunillu ilaqaratik piniartalersinnaanissaat piumasaqaataassasoq Kalaallit Nunaata Politiivisa siusinnerusukkut inassutigaat. 12-inik ukioqarnissaq ullumikkut piumasaqaataavoq. Politiilli 16-inik ukioqalersimanissamik piumasaqaateqarnissaq kissaatigaat. Peqatigiiffitsinni isumaqarpugut isumannaatsoq aallaavigissagutsigu meeraq aatsaat sungiusarluaqqaarsimalluni aallaamik atuinissaminut sungiussilluarpat aatsaat pisinissaa innersuullugu. Ukiortalerpisiuk? Tassa uanga, tassa isumaqarpunga 15-inik ukioqalersimaneq taanna nammineq ajunngitsoq. Uku 12-inik ukiukitsut aallaasersussagunik angajoqqaat imaluunniit qanoq piniaqatit taakkua nakkutilliissapput. Imaanngitsoq meeraq aallaamik tuniinnariarlugu aallartissagaat piniartillugulu. Ilikkarnissaata tungaanut pisussaaffeqarpugut sungiusassallugit. KNAPK-mi siulittaasoq Nikkulaat Jeremiassen Qaqortumiittoq maanna toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Nikkulaat aallaasip pillugit 2019-imi tusarniaasoqarmat akissutissinni allaqqavoq. Meeqqat 12-inik ukiulinniit aallaaseqarsinnaatitaanerup allanngortinneqarnissaa kissaatiginngikkissi. Suli taama isumaqarpisi? Aap, tassa tusarniaanerit akissutissat eqqarsaatigalugit. Uani naaperiaasinnaaneq soorunami ammaffigivarput taamaammat 15-inni ukiulinnut taamatut qaffaallatsinneqarnissaa aamma soriffissaqartinngilarput naaperiaassutitut. Aap, tassa politiit akissuteqaatiminni kissaatigaat meeqqat aatsaat 16-init imaluunniit 18-inik ukioqalerpata aallaaseqarsinnaalissasut. Tassunga ilissi qanoq isumaqarpisi? Soorunami taakkua pissusissaqarlutik taamatut ukiunik tikkuaapput aamma ajunngivippoq kisianni una uani nunarput tamaat ataatsimut isigalugu ilaatigut isorliunerusuni siusissorujussuakkut aallaasineq atuisinnaanermut piniartut meeqqatik sungiusartaramikku aammalu ajukkunnarniarlutik taamatut isikkanik marlunnik 12-inik ukioqalernerminni allagartartaarsinnaanerat aaqqinneqarnikuulluni kisianni uku pisut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit ukiortusiallatsinneqarnissaat soorunami uagut aamma ammaffigivarput naaperiaassutitut oqarnittut. Aap, tassa aallartoornikumata ataaseq ippassaq Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Taanna kiisalu Nuummi saniatigooralugu piniartut aalisartut peqatigiiffiannit isumaqarput aallaasip eqittagaani parnaarsaateqarneq isumaqatigalugu. Aallaasit arlaatigut parnaarsaateqartalernissaanik piumasaqaateqartoqalissappat, tamanna ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk? Uatsinni aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu taanna ajoriffissaqartinngivipparput. Aammalu uani ajutoortartut eqqarsaatigalugit ajutoortarnermut aallartoortarnermut allatullu qanoq. Kukkuluttornikkut ajutoortarneq eqqarsaatigalugu minnerpaaffimminniitinneqarnissaa soqutigilluinnaratsigu aamma kattuffimminngaanniit. Aap. Nikolaj Jeremiassenimut qujavugut. Ingerlaqqitsinnatalu eqqarsaatissutigissavara artorsaateqaruit kisimiittutulluunniit misigisimaguit ajornartorsiutitit pillugit oqaloqateqarusullutit Tusaanngamut sianersinnaagavit. Tusaannga oqarasuaammut 801180-imut sianerluni imaluunniit 1899-imut SMS-erluni pissarsiarineqarsinnaavoq. Canadap ministeriunera Justin Trudeau nunap ilaani British Columbiami First Nationsit najugaqarfigisaannut Kamloopsimut ataasinngormat tikeraarpoq. Kamloopsimi nunap inoqqaavisa meerartaasa 200 missaanniittut timaat matoorneqarsimasut juunimi nanineqarput. Trudeaulli siusinnerusukkulli tamaanga tikeraarnissamut qaaqquneqartaraluarluni takkuttannginnera nunap inoqqaavisa ajuallaatigaat. Tikeraarnissaraluanimi ilumoortussaq saammaateqatigiinnissarlu pillugu ullorititami septembarip ulluisa 30-ani malunnartinneqartumi sulinngiffeqarsimanini utoqqatsissutigaa. Tamanna iluarineqanngilluinnarpoq. Taamaammallu Trudeaup Kamloopsimi najugallit kiisalu nunami tamani First Nationsineersut siuttuinnaapippai. Ullorli taassuma neriuutigisaatut ingerlanngilaq. Inuit kamassimaaqqimmata Trudeau utoqqatseqattaartariaqarpoq. Nunap inoqqaavinut tunngasut politikkikkut pingaartinnerpaasami ilagigaat oqaatigiuaraluarlugu naalagaaffittullu pisortatigut ullorititaq pilerseriarlugu ulloq nalliummat malunnartitsiniarluni nuna tamakkerlugu aaqqissuussarpassuarnut peqataanani ilaquttanilu British Columbiami sissami sukisaarsarsimapput. Tamanna nunap inoqqaavinik ataqqinnissuseqannginnertut inuit isigigaat KNR-ip ilanngutassiortua Marianne Stenbæk oqarpoq. Afghanistanimi ilaqutariit ilaquttaminnik imminut pilliutigiutigaluni nunanit killerneersunut Afghanistanimiullu sakkutuuinut qaartartumeerisimasumik annaasaqarsimasut Talibaniniit akissarsitinneqarniartut Afghanistanip nunamut namminermut ministeriallagaata Sirajuddin Haqqanip oqaatigaa. Taassuma ilaqutariit ilaquttaminnik imminut pilliutigalutik qaartartumeerinikkut annaasaqarsimasut ataasinngormat naapikkamigit Afghanistanimiut aningaasaannik 10.000 afghaninik, tassa 715 koruunit missaannik tunivai. Taakkuli saniatigut nunaminertamik tunineqarnissaanik aamma neriorsuuteqarsimavoq. Imminut pilliutigiutigalutik qaartartumeerisimasut Haqqanip katersuunnermi tassani aamma nersualaarpai toqukkut nalunaajaasutut taallugit sapiitsuliortuunerarlugillu. Qarasaasiatigut imaluunniit spillerutit allat atorlugit unammisartut, tassa e-sportertartut timersorneq pillugu inatsimmi, timi atorlugu timersuutitut allatuulli akuerisaanissaat pillugu, Naalakkersuisut inatsimmut allannguutissatut siunnersuuteqaqqullugit peqquneqassasut Atassutip Inatsisartuni siunnersuutigaa. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasup e-sportertartut kajumissaarpai klubbiliorlutillu kattuffiliussasut. Taamaalillutik allatuulli timersortartutut periarfissaqalerniassammata. Taakku aningaasartuutigineqartut imaalinnerinnarmut atusinnaanissaannut naatsorsuutigisinnaavarput. Qarasaasiat spillerutaasartullu allat atorlugit spillertartut unammiuaartarnerat e-sports nunatsinni timi atorlugu timersuutitulli akuerisaanissaa pillugu Naalakkersuisut inatsisissamik siunnersuuteqaqqullugit peqquneqassasut Atassutip aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarfigaat. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni taama siunnersuuteqartoqarnera pillugu e-sportertartut ataatsimoorfigisinnaasaminnik klubbiliortariaqartut siunnersuutigaat. Siullermik seqqitsaatigitsoq e-sportimik tunngasut nunatsinni aamma nutaarisorujussuupput. Taamatut suli siulersuisuni taavalu aamma ataatsimeersuarnermi aalajangigassatut arlaatigut suli qaqinneqanngilaq. Kisiannili seqqitsaatigisinnaavara tassa Timersoqatigiit Kattuffianni ilaasortanngerniaraanni klubbimik aallartissariaqarpoq, taava klubbit amerliginik ukiut arlaqanngitsut ingerlaneranni kattuffinngertoqarsinnaalluni. Tassa Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat ingerlariaasia ullumimut tikillugu taamatut ingerlavoq. E-sportimi timi atorlugu timersuutitut allatut akuerisaassappat inatsisip allanngortinneqarnissaani Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat isummersoqataanissaminut piareersimavoq. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit tusarniaaffigineqarnikuuvugut, taakkualu akissutissaanik aamma isumaqataalluni oqarnikuuvugut arlaatigut misissorneqassappat taavalu aamma arlaatigut aalajangiisoqassatillugu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat tusarniaaffittut taavalu aamma aalajangiilernermi arlaatigut qanimut suleqatigineqarnissaa imaattoq innersuussutiginikuuarput. E-sportertartullumi pikkorilluartut aningaasarsiutigalugu ingerlataraat. Tamannalu Timersoqatigiit Kattuffianut ilaasortaassagaanni aporfiussaaq. E-sportimi unammisartut aamma aningaasarsiutigivaat pikkorinnerpaat. Taamatullu uagut taamatut aningaasarsiutigalugu timersortartut nalinginnaasumik ilaasortaramik ajorput nunatsinni. Kisiannili takeriartigu siunissami qanoq nunatsinni ineriartuissanersoq. Taava tassanngaanniit isumaqarpunga aamma isummersorfigiumaarlutik. Nu er vi så sammen med fem spillere, forhåbentlig mod fem andre. Nunatsinniluumi e-sportertartut nammineerlutik suliniuteqartariaqartut, tassa klubbitaarlutillu ataatsimoorfeqassasut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasup Nuka Kleemannip kaammattorumavai. Imatut sunaluunniit qulaaninngaanniit aalajangigaq arlaatigut ammut siaruartinniarnera ajornakusoortorujussuuvoq, taamaattumik e-sportertartut isumaqarpunga nammineerlutik nunatsinni arlaatigut klubbilertariaqartut imaluunniit arlaatigut namminneerlutik peqatigiiffilerillutik ataatsimoorfigisinnaasaminnik, taava tassanngaanniit suliassaq isumaqarpunga uagutsinnut oqinnerussasoq arlaatigut ingerlaqqissagissaaq. E-sportillu timi atorlugu timersuutitut allatuulli akuerineqarnissaa pillugu Naalakkersuisut misissueqquneqarnerat Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarmat amerlanerussuteqartunit kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilagiaqarnermullu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarluni innersuunneqarpoq. Siunnersuuteqartut Atassutikkut tassa aamma Naalakkersuisuninngaanniit aamma qutsavigeqqilaarusuppagut uunga e-sportimut tunngasumik, qanoruna, aalajangiiffigisassat siunnersuummik siunnersuuteqarnerannut aamma ilumoormat pisariaqarmat pingaaruteqarluinnaqqissaarmat ullumikkut taassuma qanoruna, internetti digitali aqqutigalugu timersuutaalersimasoq aamma pisariaqalermat aamma ullumikkut aamma taamatut aamma oqallisigineqarnissaa qanorpiaq aaqqissugaassanersoq, qanorlu ingerlanneqassanersoq pillugu imaallaat taamaalilluta aamma tassa oqallisilerpugut aamma suliaq aallartipparput, taamaattumik siunnersuuteqartunut qujanarujorujussuuvoq. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi nutaarsiassaatigut. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi. Nutaarsiassalli allat aamma nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.